чогаалчыларга, номчукчуларга база Тываның ам сагыш-сеткил оранында чаа ном үнүп келгени-биле шуптуңарга байыр чедирип тур мен. Ылап-ла байырлал-дыр, байырлал белектен эгелээн, ооң мурнунда белекти биске ам чогаалчы Николай Шагдыр-оолович «Өгбелерниң чырыы» деп тоожу болгаш чечен чугаалар номун сөңнээн-дир. Ынчаарга мен бо номну, «Идегелдиң чырыы» деп тоожуну элээн ооң мурнунда кайыын дыңнаан кижи боор мен, бо-ла чогаалчының дугайында, бо тоожуну бижээниниң дугайында чогаал бижип турар деп дыңнаан болгаш, бо чогаалды номчуксаан кижи, бо хүннерде ам ажыл аразында элээн сонуургап номчудум. «Идегелдиң чырыы», «Идегелдиң чырыы» номну холга тудуп алгаш, адын номчуурга, ам кыл ындыг романтиктиг чырык хөөн бар. Ынчалза-даа мен бо номну номчуп дооступтарымга, арай-ла ындыг, меңээ ындыг муңгаргай хөөн мени шуут ынчаар хөме базып дийин, муңгаргай хөөн. Бир дугаарында мен ам номну номчуп тура, харын ам ол Доңгак Бегзи Одай-Сүрүнович деп чогаалчының дугайында деп билип тур мен, ол даайыңар бе? Акыңар ийин, даайыңар, ийе. Ол ам чогаалчы, ол чогаалчылар. Мен Монгуш Елизавета Степановна, Өвүр чурттуг, хөй ажы-төлдүг, бөдүүн араттың өг-бүлезинге төрүттүнген мен. Ол-ла Торгалыгга, Дус-Даг сумузунга, ол-ла Чоза-Хемге, Торгалыг-Хемге чаш шаам, 15 харга чедир чурттаан мен. Ынчангаштың ам дараазында Хандагайтыже ортумак өөренип чорупкан мындыг кижи мен. Мен чүге бо кежээ мында чедип келдим дээр болза, мен ынча хөй, Өвүр, Дус-Даг дээрге, Торгалыг дээрге, Торгалыгның баштайгы ады Таарымал турган дээр чораан. Ийе, чогаалда база Таарымал деп турар. Хөй чогаалчыларның, артистерниң, талантылыг кижилерниң, культура ажылдакчыларының ажыл-ишлери аңаа өскен, төрээн, ажылдап чораан. А оларның аразынга мен оларны көрүп, оларның-биле харылзажып, эдержип, эки-багывысты чугаалажып, ынчап бот-боттарывыска дузалажып чораан болгаштың, тыва чогаалды, ол ындыг кижилерниң салдарындан тыва чогаалды сонуургап чоруур чогаалчы эвес-даа болзумза, черле чаңгыс ындыг тыва дыл кырында чогаалдарны эрттирбейн садып алгаш номчуп чоруур мындыг, ам элээди улуг назылыг кырган, база өгбе апарган кижи-дир мен. Ам танывас кижилер, ханындыг таныыр элээн кижилер база бар-ла-дыр. Бо залда ийи дугаар кээп тур мен, шак-ла мындыг темалыг хурал-чыыштарга. Ам тыва чогаалдың кандыг-даа жанрын сонуургаар болгаштың, шүлүктер-даа үндүрүп турар, калбак чогаал-даа үндүрүп турар чогаалчыларның чогаалдарын элээн болгаш катап-катап болза номчуур мен. Бөгүн ам Дус-Даг оглу база Торгалыгга чурттап, өөренип, ажылдап келген, бөгүн мында Кызылда чурттап чоруур Куулар Николай Шагдыр-ооловичиниң номунуң дугайында чугаа чоруп турар-дыр. Бо номну мен база номчудум. А мында кымны, даайыңга база тураскаадып бижип турар. Ужуражыышкыннар болгаш чарлыышкыннар деп эге бар. Мындыг номну номчуп эгеледим. Эгелээримге-ле Улаатта экенинден эгелээн. Ол шаанда мээң өгбелерим Торгалыг, Чоза, Тээли, Улаатай, бо хемнерге болза малын малдап, малчыннап, ажыл-ижин кылып чораан. Ам бо чогаал мээң дендии сагыш-сеткилимге дээштиг болгаштың, өөредиглиг-даа черлер бар-ла, кижи кырыы-кырыыже өөренир, билбес чүвези хөй боор мындыг чүве. Ам ынчангаштың бир талазында бир эвес ха-төрелдиң дазыл-дамырын чуруур, ыяш чуруур чүве болза, ооң бир адыры мен болуп турар мен. Бо чогаалчы хан бодунуң дөзүн төрелдерин, ада-иезин, шуптузун, ажыл-ижин чырыдып бижип турар. Мурнунда 10 ажыг калбак чогаалдарын бижип каапкан. «Улустуң чогаалчызы», «Бышкан чодураа-биле дөмей», «Сүт-суг амданныг», «Хоочун боктуг, хола каптыг» деп сөске дүүжүп турар чогаалчы-дыр. Мен ол номнарны болза номчуп каапкан мен. Ам ана амыдыралымда дириг херечилер, ол тоожуда кирип турар маадырлар дөгере мээң-биле эдержип чораан мээң ха-төрелим-дир. Чүге төрелим дээрге, Оодай ашак дээрге Доңгак Оодай Сүрүңчаптың оглу-дур. Ооң кады төрээн дуңмазы Доңгак Бады деп кижи Чооза Доңгактарында мээң кырган-ачам болуп турар. Ынчангаштың мен бо кижилер-биле шуптувус-биле, ылаңгыя анай угбай-биле өлгү чүвеге эдержишкен бис. Черле бо аймак аажок сөскүр, домаккыр, ажылгыр, ындыг чымыштарга алыспас кончуг эрес-дидим мындыг кижилер. Мен миннип кээримге-ле, бо улуг акызы Калзаң-биле Бегзини көрбээн дээрден башка, ооң куду кижилер-биле шуптузу-биле эдержип, шуптузун көрген, таныыр, билир, мени-даа ындыг төрелдерим-дир. Ынчангаштың ам ачамның талазындан төрели болганда, мен ол Бегзи чогаалчы мээң акым болуп турар. Ам ханы аныяанда 50 хар ажып чорааштың, өске оранче чоруй барган кижи-дир. Электен улуг акызы база хенертен аарааш, ынчаан чок болган. Ам бо өг-бүле Доңгак Оодай Сүрүң, Доңгак Оодай Сүрүң, Сүрүңчап оглунуң кады төрээннери база бар. Маады деп ашак база чораан, база Торгалыгга кады чурттап чораан бис. Доржудан куду улустар дөгере. Ол кыстар-даа, оолдар-даа шупту турган эвес. Кончуг чаагай кежээ-биле силер бүгүдеге бөгүн байыр чедирип тур мен. Эң-не кол чүвем Николай Шагдыр-ооловичтиң чаа төрүттүнген ному «Идегелдиң чырыы». Бо номну мен ам электронный вариантызын кызып-кызып, караам чара көрүп алгаш, номчудум, кончуг дүндүр. Бо саазын номну маңаа келгеш тудуп көрдүм. Ам чаа мээң мурнумда сөс алган эш-өөр, коллегаларның көрүжү, бодалдары база дыка солун-дур. Мен ам өөреникчилерге ышкаш кылдыр бижип албайн. Мен ам бир дугаарында көөрүмге, бо чогаалдың темазы, эң кол темазы ынакшыл, сактыышкынныг ынакшыл, мөге ынакшыл. А ол кол теманың иштинде дыка хөй темалар ажыттынып турар деп көрүп чордум. Ол дээрге бир дугаарында, таптыг чоган, өг-бүле темазы, аныяктар темазы, эртем-билиг, өөредилге, ажыл-иш темазы, төрээн чер темазы. Төрээн чер биче төрээн чуртундан эгелээштиң, Тыва Республиканың кыдыг-кызыгаарларындан эгелээштиң, ниити улуг чуртувустуң байдалының арай дем ол авторнуң, автор эвес, маадырның көрүжү-биле бичии ынчан-на бичии ындыг чиндиреп, бичии ынчап элең-эңи берген байдалдарындан бээр-даа эскерилиг кылдыр бижип каан чорду. Парлалга, Тывада парлалга айтырыының төөгүзү, политика эвээш-даа болза кирип чыдарында, бо Хрущев сугларны безин адай каапкан черлер бар чорду. Орус-тыва харылзаалар, национал айтырыг, чогаал темазы, журналистерниң ажыл-амыдыралы, ном үндүрүлгези, солун-сеткүүлдерниң парлалга айтырыы дээш, черле элээн хөй ындыг айтырыгларны көдүрүпкен деп ынчаан эскерип көөр чордум. А мында маадырлар, бис ам шынап-ла өңнүктер дугайында тоожуну шагда номчаан болгай бис. Мен ам бичии каш класс турумда, ол номнуп бээрге, бистиң суур улузу шуут очурлап алгаш, номчуп турган бис. Дем чыгыынга чүрбээривисти өрттеди-өрттеди. Ам эртен өскеже дамчыдар дугай дээр ынчаар номчуттунуп турган. Ол үелерни сактып, дораан сактып келдим. Ында шынап-ла дем-биле таныырывыс Надя эмчи бар. Ынчалза-даа мында көңгүс өске азыгдан, ракурс дээр бе, көңгүс өске азыгдан көрүпкен кылдыр ынчаар эскерер чордум. Мында маадырларның прототиптерин шуптузун кижи танып орар. Чогаалды номчуп оргаш-ла танып орар. Ол чогаалчыларның хөйүн шуут өвүр тустап шупту туруп келген ында, ооң аразында Күнзегеш чогаалчывыстың таныттынгырын шупту дыка чараш кылдыр ынчаар кииргилепкен чорду. А дем сюжеттиг шугумнарда эң кол сюжеттиг шугум Делгер биле Надя болза, ооң иштинде Делгер Бичиш, Делгер Элина, Делгер Зарима дээштиң шугумнар ынчаар чоруй баарга, ол чүүлдер шуут ынчаар дүгектелип келгештиң, салым-чол темазында көстүп кээр деп ынчаар эскертим.